Beuleu beuteuga watée sehat, karena watée sakét pasti kureueng ibadah. Nyoe neuamati aju, peureukeuen ceramah, kemudian neuanalisa, peue na faedah, sambilan neudeungoe neuanalisa laju, sehingga eunteuk hana hék lé neupiléh dan neuwoe. Nyang nyoe takeubah sinoe bak teumpat, nyang nyoe tapuwoe nyang jeuet keu raseuki. Maka bék neupidato droe bah lôn pidato mantong. Nah, itu masalah peue nyang ka ék yuem japli, upah pula, tengok peugah laén. Ya. Lôn ulang sigoe teuk. Ibadah beuleu watée sehat, karena watée sakét pasti kureueng ibadah. Ini logis sekali. Meunan lakée ngon akai sehat. Hana mungken teuga that ibadah watée sakét. Hana mungken. Iban cara teuga umon hai tajak lé. Geupeugah lé Nabi, dua boh nikmat dan rahmat Allah yang sering diabaikan lé hamba Allah. Yang pertama sekali adalah as-sihah, kedua al-faragh. Pertama kesehatan, kedua kesempatan. Deb na lé ureuëng boros kesehatan. Coba neukalon mantong. Sia-sia ni. Watée na kesempatan, hana tagunakan di tempat yang benar dan baik. Padahai tanyoe teungoh berjalan menuju alam barzakh, treb, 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 ka maté teuh. Ha, ka mubah sabe-sabe nyoe. Ka tuha teuh. Sehat meuyum that. Pajan meuyum watée sakét. Ha, geupeugah lé ulama, meunyoe gata hana carông tabalah atau taboh yum nilai keuseuhatan rahmat Allah keu gata, tajak ngieng ureuëng sakét. Nya, meunan ulama geupeureunoe geutanyoe. Hai, kalau kalian tidak pandai memberikan nilai terhadap kesehatan yang Allah berikan kepada kalian, maka jak tajak bak ureuëng sakét, tajak ngieng ureuëng sakét. Watée tangieng gob sakét, baru teuingat, "Allah, ya Allah, terima kasih, lôn sehat." Nyan baru tateupeue yum. Sabab ureuëng meuheuet ibadat beuteuga watée ka leumoh. Lagée ureuëng meuheuet pajoh sie manoe, pajoh sie kaméng, watée hana lé igoe, watée na igoe, pajoh. Watée hana igoe, ha, pajoh, ya, gabeh péng. Hana pajoh sie kaméng, bang, kaméng dara kol agak kaméng, hanjeuet pajoh, ék darah. Padahai kan rata-rata keuneuk ék darah, keuneuk sie kaméng. Meunyoe pre, hai ék darah. Nyan ék darah kan bak tasuek péng kan? Iék darah-darah bak tasuek péng, 3 juta saboh. Ha, ladôm hanjeuet keunong, hanjeuet teupèh. Lôn hanjeuet keunong sie kaméng. Geupajoh jeuet, hai keunong ma bajée, kon teuboh bajée. Macam model ureuëng. Watée na keuseumpatan hana peubuet. Hai ibu, droe mantong teuga neujak singoh rumoh sakét, jak kalon gob sakét. Droe mantong teuga, lam blang neurukuk sujud mantong mampu. Masa di meunasah hai tarukuk, hai tasujud. Nyan singoh hai takeunong yue ngon Allah Subhanahu Wa Taala. Ya kan? Lam blang lam umong poh 7 tatreun, poh 6 teupeu tadeungoe. Nyan rukuk ngon sujud tabe-tabe lam blang nyan. Ya, rukuk tabe-tabe, hana i'tidal meunyo lam blang nyan. Nyan lam umong. Tapi watée hai taseumayang, peue teuma takeuneuk peugah bak Allah. Watée geutanyoe singoh, peue teuma tapeugah, nyan geutanyoe lé aneuk i rumoh, "Mak, mak, hana neuseumayang, mak, ka meugreb." Hai kurukuk lé, ka lheueh kurukuk lam umong neuka. Bak aneuk jeuet tapeugah, tapi bak Allah peue teuma tapeugah singoh. Nah, ini coba bikin alasan. Ya, meusingoh geutanyoe mi bak droe geutanyoe, bak lôn geutanyoe, mandum hana teulepas, ya. Di suatu masa anda kan ditanya, di muka sidang mahkamah Tuhan, ke mana umur, harta yang banyak, ke mana ilmu tuan gunakan, jangan diharap pembela diri dengan alasan dicari-cari. Mata, telinga, tangan dan kaki, semua akan menjadi saksi. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Periksa teumandum singoh di Allah di akhirat. Meunyoe tajak rumoh sakét, geudong mewah-mewah, lagak-lagak, ureuëng mandum bermasalah. Tatanyong ureuëng nyoe, "Peue sakét droeneuh, Ibu?" "Meutheun ié." Treb ka meutheun, ka 3 buleuen, nyoe lam minggu nyoe ék-ék ka meutheun. Watée teuingat keu droeneuh, "Alhamdulillah ya Allah, ilôn mantong lancar mandua peue ya Allah." Neusimak laju, neusimak laju. Na aman lam udeb nyan? Ha. Mangkiban cara ibu lawét nyoe teubiet ié disuet ngon seulang. Mahôi peutamong lam ceureugen, ho na jak mé ceureugen. Na undangan khauri, ureuëng pesta, ureuëng peukawen aneuk, "Ma, tanyoe jak bak khauri, uroe nyoe na undangan gob." Jeuet na, watée beurangkat, geupeuingat lé lakoe geuh, "Bèk tuwoe kamoe ceureugen." Udeb lom. Hana payah lé teungku. Maka jaga sehat sebelum sakit. Wa sihhataka qabla saqamik. Sehatmu sebelum sakitmu. Ulôn sakét ka brat, ka parah. Uroe nyoe le that peunyakét. Pakon le uroe nyoe peunyakét? Karena le desya. Nyan jawaban. Peue meunyoe meunan peunyakét asai daripada dosa? Iya. Beutôi. Asai peunyakét daripada dosa. Seumaken canggih dosa manusia, seumaken canggih pula peunyakét. Jameun peue hana desya manusia? Na, tapi hana canggih. Jameun paleng-paleng ureuëng meujudi. Na ureuëng meujudi? Na. Liglé keudeh ka meujudi, lam uteuen, lam paya, bèk teupeue lé kawöm geuh, aéb that-that. Malée that. Iteupeue lé geuchik malée, iteupeue lé teungku imum malée, iteupeue lé keuluwarga malée, aéb that. Uroe nyoe ngiréng di main judi, sabab kana judi online. Uroe nyoe dumpeue online, judi online, perempuan online, janda online. Laén mandum. Jameun ureuëng meujudi hana canggih-canggih. Ma ureuëng meucinta na jameun keusi, na cit, hana bahaya. Ureuëng awai geupeugah ureuëng tuha-tuha nyang pacaran kiban. Di malam ulôn pungoh meusapat main pépék, saboh jakrong peuet geulôb, dua inong dua agam, hana bahaya. Lawét nyoe di luwa jakrong jeuet keubuet. Nyan meunan ureuëng awai, meunan geutanyoe jinoe. Ya, maka jih geubri peunyakét macam-macam. Ban-ban nyoe, Presiden Amerika Serikat, Joe Biden, ditandatangani pernyataan diizinkan, direstui pernikahan sesama jenis. Naudzubillah min dzalik. Agam ngon agam jeuet meukawen, inong ngon inong jeuet meukawen. Lôn tanyong bak droeneuh, na setuju droeneuh? Na setuju droeneuh? Han, aneuk inong droeneuh cantik, ilamar lé aneuk inong meukawen, neutem meukawen. Pat tacok cucoe nyan? Aneuk agam ngon agam tameukawen, cap lonceng, cap lonceng tameusapat. Pat aneuk? Habéh pungo dum aneuk awaknyan. Syedara lôn nyang na sinoe bèk sagai beurkeuming ngon ata nyan. Tameudoa bak Allah, tameulindong uroe malam Allah, "Ya Allah, 'oh kamoe hana lé, aneuk cucoe kamoe neupeuseulamat, nyan bala, ya Allah." Katanya mereka orang pinter, ureuëng carông awaknyan, putra carông nyan, carông engkue, carông eungkong. Kon haba kuto, kon haba brigjen teumim tuha nyang berbagai nyoe tapeuseulamat generasi nyang akan datang bijéh mata geutanyoe, boh até geutanyoe. Baik nyang na sinoe maupun nyang na pat laén. Meu binatang yang tidak punya potensi akal. Hantom takalon na kaméng agam dimeukawen sabe kaméng, ngon kaméng agam, tak takalon. Mereka tidak punya pikiran sebagai manusia. Beutôi? Alhamdulillah. Terima kasih gurée nyang ka lheueh neubimbéng aneuk-aneuk kamoe di daerah droeneuh. Rayeuk that jasa gurée. Maka ureuëng syik nyang berbahagia, beuet nyang na lheueh meugrib pat mantong. Beuneujak, beuna watée. Bèk tanyoe bak keudè na watée na 6 jeuem, 8 jeuem, sampoe ka itôb keudè gob hana pitôb ilée. 19 thon lam keudè gob, useueng teubeuet lam keudè gob. Faedah tan, nyang na tunyok jaroe teuwoe, kui lhèe beuh. Seb brigjen ureuëng meukat. Siat hana watée keu beuet. Asai na watée, asai na jeuet neupeugah singoh na upeue. Neujak deungku meutuah. Tanyoe taseumayang le hai. Bèk tapeugah le that lé. Nyan siribèe rakaat seumayang asai ka neubeuet ka na lé. Seumayang sunat. Nyang meunan imbalan. Seumayang sunat paleng tatem dua rakaat tanyoe. Sunat ba'diyah. Padahai kon hana meuci dua, dak peuet jeuet, nam jeuet. Tanyoe hana tatem dua tok nyang meunan. Tapi meudeungon tajak beuet dum pahala geubri Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Udeb meunyoe hana na udeb majlis taklim lam gampông, udeb warong kupi di mana-mana, nyan tanggong jaweueb singoh geutanyoe. Ureueng inong meunan cit syedara meutuah ibu nyang teuhoreumat. Ya, lôn saran ibu kon peurunoe droeneuh malam nyoe, tapi lôn ingatkan, bèk na alasan. Hana na beuet ka, sinyak beuet that mantong. Thon ukeue kujak di rayeuk jih, thon ukeue rayeuk jih manyak nyoe. Ladôm ureueng ka peugah bak gob, "Nyoe ka bèrèh kujak beuet." Kiban bèrèh? Aneuk miet ka lheueh kupeukawén mandum. Bèk neupeugah ka bèrèh. Ma aneuk miet nyang lheueh neupeukawén nyan pih mayeuem nyan. Hana ibuet sapeue. Bak jih lahé dua, idéh lahé lhèe, inoe lahé peuet, inoe lahé dua. Padum ka? Sikureueng, man sikureueng rumoh droe dijak peuduek. Mak, sinyak siat beuh. Hai ata a ka dua boh inoe mata kak mantong talong jeuet. Ho kajak kuat mejeng siat. Sikureueng boh duek bak mungoh. Ya peuduek bak nèk, geuseuôt Abu Syik, han glah lé. Ya, baru na teupeu. Nyang keujeuet, wa farraghaka qabla syughlika, sempatmu sebelum sempitmu. Nyang mana ureueng syik berbagai, iya teutatha sisingoh di akhirat paki bum tuah. Lôn pike keu nasib droe. Tameudoa bak Allah, nyoe lagèe nyoe beutateumé duek-duek keulai singoh lam syeuruga Allah. Idéh di akhirat teungku dua boh teumpat, nyan jameun phon lôn pidato ka lôn peugah tanyan. Syeuruga saboh, neuraka saboh. Eh? Uroe dudoe na peungumuman blah nan nama-nama peunghuni syeuruga ka reunan. Ireunong meutuléh nama-nama peunghuni neuraka. Maséng-maséng jak keunan ya baca, na teubiet nan ka dua uroe tabaca ka keuboh babah, hana teubiet nan. Itu nyang lé ureueng na nan, hana. Bunoe na teubiet saboh ata gob ipeugah. Tajak u Beuladeh ya, idéh na saboh teuk peungumuman. Jak u Beuladeh, jih nama-nama peunghuni neuraka. Awak dari idéh teungoh ijak keunoe, awak dari inoe jak keudéh. Meurumpok bak deungon ruwoh. Ho neujak. Ya, kalon nan idéh hana teubiet, bak judul nama-nama peunghuni syeuruga hana teubiet nan. Meudroe ilôn idéh bak nama-nama peunghuni neuraka hana na, kuna eu keudéh. Meudroe ilôn gua eu keudéh, seuôt ureueng carông sidroe lam kawan. Hai, meunyoe ka hana inan, nyan hana payah tajak keudéh, cit idéh. Mangkiban cit inoe, tinggal lagi jinoe tajak meurumpok ngon malaikat, tajak tanyong neuraka apai dua. Keupeue meunan mangat seuleusai ju keudéh. Saban teuk nyan cit. Maé nyoe meunan Teungku Yusri, nyan kureueng talôn peugah beuneubatée beuh kureueng. Jadi kiban peuet peue bukti jih peue dalé jih, neudeungoe beugöt meunyoe kon. Pat mantong na buet maksiet Teungku hana teupat lé gob, tateupat lé geutanyoe, kon tamita neuraka. Nyan di sini pike kan. Tasöm-söm buet maksiet, buet tateumé peubuet, itu artinya kita telah mempersiapkan tiket menuju neraka. Soe dah beusalah Teungku? Kureueng nyang lôn peugah nyan. Maka malam nyoe ureueng chik bak meutuah ayah berbahagia, lôn tuan peuingat geutanyoe mandum. Muphom geutanyoe roh ureueng peugah. Ibadah beuyakin, beuleu, oh watée teuga, watée sakét, pasti kureueng ibadah. Watée muda teuh mantong garang nunggu. Dong, rukuk, sujud, mantong béreh. Oh ka tuha, ka inggeng, ka payah ni. Maah bagi ureueng tuha. Mampu han geutueng lé, geutueng. Neumakana deungoe beutrok keusimpulan dakwah. Geutueng, tapi laén peunilaian meunyoe tamulai watée tuha. Tapi meunyoe watée remaja kon sampai watée teuga, sampai ka utok teuh, sampai ka kuwéng mantong taibadat, itu juga laén peunilaiannya. Geubanggakan tanyoe bak malaikat, "Hai malaikat, lôn trôn gata u donya." Geuh, "Ya Allah." "Ho lôn jak, ya Allah?" "U Tangse tajak." "Lôn ka na Tangse, ya Allah." "Wét u Beungga." "Lôn ka daerah Beungga, ya Allah." "Duson Sagoe jak." "Ka na lam Duson Sagoe, ya Allah." Tamong lam meunasah. "Lôn ka lam meunasah, ya Allah. Ngieng sidroe hamba lôn nyang dong bak saf likot meusadeue ngon bintéh ka tuha." Allahu Akbar. Nyang kuwéng nyoe nyan Tuhan, nyoe. "Keupeue ya Allah, kamoe kenal dia ndak?" "Saya tidak kenal Tuhanku." Cit droen nyang leubeh muphom teuntang hamba droen, nyan hamba lôn nyan beutaturi. Dari manyak, remaja, dewasa, dari teuga sampai sakét, ka lapée, hana tom diwéh dipujoe lôn, geubanggakan lé Allah. Kon dia peugah masalah nasah. Tapi meunyoe tamulai watée ka tuha, watée ka kengkeung. Igak rukuk ukeue tanyoe likot. Allahu Akbar. Payah himat lé ureueng, payah himat. Abu, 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 tenang, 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 abu. Abu, nyoe keuneuk lheueh jak, bèk jak lé singoh, abu, abu, taseumiet ureueng lam meunasah. Meunyoe ka kuwieng meunan tameuli geukheun lé Allah, nyan peue ka kuwieng keuh hana ka jak lé. Ya, mudah-mudahan singoh mandum asoe syeuruga. Sadarkah anda ini kan ke mana? Dilahirkan ke dunia untuk apa? Sadarkah kita ini kan ke mana? Dilahirkan ke dunia untuk apa? Untuk syurga atau untuk neraka? Silakan pilih mana anda suka. Pilih, Teungku Tuan. Pilih jih donya keu akhirat. Bapak dan Ibu yang berbahagia dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ka. Meunyoe meunan, meunyoe donya nyoe al-hayatul faniyah, apa nama akhirat? Meunyoe meunan pajan cit udeb nyang beutôi, sementara lam donya udeb sementara. Udeb nyang benar, yang sebenarnya adalah ketika geutanyoe menghembuskan nafas yang terakhir, watée ka geupeuudeb keulayi di akhirat. Óh ka maté, óh ka geupeuudeb keulayi, barô geutanyoe mulai udeb nyang beunar. Maka nyang yö teuh kon keu maté, nyang yö geutanyoe kon keu maté, nyang paleng ngeuri adalah udeb lheueh maté. Nyan nyang yö teuh, sabab ada persoalan. Ha, watée ka udeb lé, nyan udeb sabe-sabe deungoe. Nyan namanya al-hayatul baqiyah, putra tamé lam donya. Anda bawa dosa, maka malapetaka. Innahu may ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannam. Sesungguhnya soe mantong nyang woe bak Allah dipuwoe dosa, maka sesungguhnya orang itu menjadi penghuni dalam jahannam. Bagaimana cara udeb lam jahannam, kondisi udeb lam jahannam? La yamutu fiha wala yahya. Han maté lam jahannam dan han udeb walau geuteut. Walau geuteut lam neuraka han maté. Meusti tanyong lé ureueng. Hai Teungku Isri, lam neuraka masak lé geuteut han maté tanyong. Meudonya mantong biôk keunong apui ka maté. Pakon han maté sideh? Ha, deungoe jawaban. Nyang pertama jawabannya, akhirat kon teumpat maté. Maté sinoe, ideh hana lé maté. Akhirat kon teumpat maté. Nyang keudua, mampu jih akhirat. Akhirat itu adalah salah satunya yaumul hisab. Nyang keudua, maté nyan makhluk, makhluk Allah. Makhluk jih, maté nyang teupeugah lé Allah untuk tueng-tueng nyawa ureueng. Ka. Maté nyoe uroe dudoe geusie lé Allah antara syeuruga dan neuraka. Geusie, geuseumbelih. Geukoh takue maté nyan uroe dudoe antara syeuruga dan neuraka oleh Allah Subhanahu wa Taala. Karena maté ka geusie, maka matélah maté. Karena maté ka maté, maka tidak ada lagi kematian karena yang mematikan sudah mati. Do you understand what I mean? Fahimtum? Muphom na? Fahimtum? Fahimna. Oh, emang muphom juga. Ya, hana lé maté tu. Nyang lam neuraka, kafé-kafé lam neuraka, khalidina fiha abada. Kekallah mereka di dalamnya selama-lamanya. Nyang kafé, ma ureueng mukmin na kekal lam neuraka? Han, insya Allah. Ureueng mukmin muttaqin, meunyo nyang tamong lam syeuruga phon, kekal? Ya kekal. Peue na ureueng mukmin singoh lam syeuruga keumudian geurueng geutiek lam neuraka? Hana meunan. Ya. Tapi meunyoe mukmin beudosa, nyan teutap, walaupun peutamong lam syeuruga, na singgah bak halte siat. Geupiôh-piôh hék lam neuraka siat, baru tamong lam syeuruga. Mandai na siat, hai, na treb, kadang 2000 thon. Hana biôk lagèe geuteut. Dai na biôk-biôk lagèe sesa ureueng mukmin nyang beudosa. Dai na biôk, paleng ubit dosa lam neuraka, geupeusôk silop sipasang. Tapi ju tôh bak utak. I utak ilée tungkiek-tungkiek meuhambo. Nyan istilah basa geutanyoe meunyoe na tungki. Ma pane meutungki lom lam neuraka. Di akhirat ureuëng ka lagak mandum tari, mandum nyang hingkong le jih. Nyan meunyoe buet meungkong lam donya, meungkong di akhirat. Malah na ureuëng singoh teuka bangkét hi bui. Soe-soe nyang hi bui, yah na seumayang, teuka bangkét jeuet keu bui. Meuseu sidroe bapak hana seumayang, teuka bangkét jeuet keu bui, ureuëng inong hana seumayang jeuet keu bui, aneuëk hana seumayang jeuet keu bui, meulintée hana seumayang jeuet keu bui, tuan hana seumayang jeuet keu bui. Pokok jih bui mantong rumoh. Jadi watée bangkét kan meungieng-ngieng sabe-sabe bui kan. Geukheun lé ureuëng inong, "Ayah, droeneuh bui, gata pih bui." Mai likot soe? Mai likot yah tuan lôn, yah gata bui cit. Nyang jeuet soe? Meulintée tanyoe bui, bui mandum. Meunyoe meunan jak keunoe taduek sabe-sabe bui teuh. Meunyoe Teungku Istri, nyoe kon sideh nyang tanggal main lah. Geupeugah meunan, hai jameun Nabi keunong seumayang manyét. Teuk seumayang nyan geuduek ka mét-mét, watée geuyue buka ka bui. Pakon hana lé jeuet keu bui jih, geumeudoa lé Nabi nyang keujeuet han ék tapike, deungon meuluwah tabalah jasa Nabi han ék tabalah. Watée ka deungon khauri mulod, lôn akui mulod bak geutanyoe di Aceh nyoe 100 uroe mulod deungon meuluwah. Alhamdulillah. Leubeh-leubeh bak geutanyoe tangsi di Geumpang, di jalan nyoe luar biasa. Di mana-mana ayo that mulod. Kon masalah pajoh makanan mantong. Kon nyan Teungku. Kita ingin memetik apa nasihat yang dikandungi oleh lahirnya Nabi dan perjuangan beliau. Nabi sayang keu umat, geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, meunyoe nyoe malapetaka ateueh umat lôn, ya Allah, bék, ya Allah, lam donya nyoe. Meuseu na umat lôn, ya Allah, neukeuneuk peujeuet keu bui gara-gara hana seumayang. Ya Allah, bék sinoe donya, singoh di akhirat mantong bék malée umat lôn, ya Allah." Nyan dum gét Nabi. Meunyoe kon na geumeudoa lé Nabi, meuseu roh hana geumeudoa lé Nabi, geumeudoa apa lakée ma. Trok ngon malam nyoe na peue takeunoe bui tu. Meunyoe roh nyang meuninggai, bui raya panyang meuninggai. Asai ka pengumuman meunasah kayée Teungku Imum.